litanie lauretane. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe audinos, Christe ex audinos, Pater de celis Deus, miserere nobis, Fili redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas unus Deus. Miserere nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Mater Christi, ora pro nobis. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Mater misericordiae ora pro nobis Mater divinae gratiae ora pro nobis Mater spei ora pro nobis Mater purissima ora pro nobis Mater castissima ora pro nobis Mater inviolata ora pro nobis Mater intemerata, ora pro nobis. Mater Immaculata, ora pro nobis. Mater amabilis, ora pro nobis. Mater admirabilis, ora pro nobis. Mater boni consilii, ora pro nobis. Mater creatoris, ora pro nobis. Mater Salvatoris ora pro nobis virgo prudentissima ora pro nobis virgo veneranda ora pro nobis virgo predicanda ora pro nobis virgo potens ora pro nobis virgo clemens ora pro nobis virgo fidelis ora pro nobis speculo mio ora pro nobis sedes sapientia ora pro nobis causa nostra latitie ora pro nobis vas spirituale ora pro nobis vas honorabile ora pro nobis vas insigne devotionis ORA PRONOBIS ROSA MISTICA ORA PRONOBIS TURRIS DAVIDICA ORA PRONOBIS TURRIS EBURNEA ORA PRONOBIS DOMUS AUREA ORA PRONOBIS FEDERIS ARCA ORA PRONOBIS IANUA CELI ORA PRONOBIS Stella matutina ora pro nobis salus infirmorum ora pro nobis refugium peccatorum ora pro nobis solacium migrantium ora pro nobis consolatrix afflictorum ora pro nobis auxilium christianorum ora pro nobis regina angelorum ora pro nobis regina patriarcharum ora pro nobis regina proprietarum ora pro nobis regina apostolorum ora pro nobis regina martyrum ora pro nobis regina confessorum ora pro nobis regina virginum ora pro nobis regina sanctorum omnium ora pro nobis regina sin lab originali concepta ora pro nobis regina in celum assumpta ora pro nobis regina sacratissimi rosarii ora pro nobis regina familiae ora pro nobis regina pacis ora pro nobis regina polonie ora pro nobis agnus dei qui tollis peccata mundi parce nobis domine agnus dei qui tollis peccata mundi ex audi nos domine agnus dei qui tollis peccata mundi miserere nobis ora pro nobis sancta Dei genitrix, ud digni effigiamur promissionibus Christi. Oremus, concedenos famulos tuos sumus Domine Deus, perpetua mentis et corporis sanitate gaudere, et gloriosa Beate Mariae semper Virginis intercessione a presenti liberari tristitia, ed aeterna per frui latitia per Christum Dominum nostrum Amen